Heddiw dyn eisiau I dangos y gwahaniaeth rhwng y gwrthrychau input ac hefyd button pan ydyn ni'n codio yn HTML gyda'r llyfrgell cod Bootstrap. Fel ydych chi'n weld ar y sgrin, mae gyda ni 8 gwrthrych input ac wedyn 8 gwrthrych button. Mae'r gwrthrychau input gyda'r dosbarth neu class button cysylltnod secondary ac mae'r gyda'r gwrthrychau button dosbarth neu class button cysylltnod primary. Fel ydych chi'n weld, mae'r 16 o'r gwrthrychau buttonau yn unig achos maen nhw wedi penodwyd fel y dosbarth BTN yn pob un gwrthrych neu tag ac hefyd yn pob un gwrthrych neu tag dwi'n defnyddio y dosbarth PX neu PY enghraifft PX cysylltnod dim I PX cysylltnod 3 neu PY cysylltnod dim I PY cysylltnod 3 I addasu yr dangosiad o'r pob un botwm. Mae'r P yn cynrychioli padding ac mae'r X yn cynrychioli yr uchel neu pegwn clodweddol. Felly mae'r rhif ddim fan yma yn cynrychioli yr ehangder o'r uned dim ac mae'r rhif 1 yn cynrychioli yr ehangder o'r uned 1 ac ati. Ac hefyd mae'r Y hwn yma yn cynrychioli yr uchel neu pegwn tal serth neu tal syth neu union syth. Ac yn yr un fodd mae'r rhif dim yn cynrychioli yr uchder gofod o uchder dim ac hefyd yr rhif 1 yn cynrychioli yr hyd neu uchder o'r gofod yn yr meithder 1 ac ati. A dyma yr dudalen wefan. Mae'r botwnau yn llwyd y gwrthrychau input ac mae'r botwnau yn las yr botwnau button. Fel ydych chi'n weld, os ydych chi'n defnyddio yr gwrthrych neu tag input ar gyfer y botwm, mae'r gofod o gwmpas yr testun sydd ddim yn gallu I leihau I ddim achos dyma'r tag input gyda'r dosbarth neu class PX cysylltnod dim ond mae'r yna yn dal rhywfaint o gwaglau cyn y testunau ac hefyd ar ôl y testunau ond pan ydych chi'n cymharu yr tag button ar gyfer y dosbarth neu class PX cysylltnod dim, does dim unrhyw gwaglau o gwbl. Ond pan ydyn ni'n cymharu y gwahaniaeth rhwng y tag input a button ar gyfer yr class neu dosbarth PY cysylltnod dim I 4, fel ydych chi'n weld, does dim gwahaniaeth yn y meithder o gwbl rhwng yr PY cysylltnod dim rhwng yr tagau input a bottom ac hefyd os ydyn ni'n cymharu y class yw cyhafal i'r PY cysylltnod 4 rhwng yr tag input a'r tag button does dim unrhyw o gwahaniaeth o gwbl eto chwaith. Felly os ydyn ni'n eisiau I addasu yr ehangder o'r gofod tu blaen ac tu ôl i'r testun yn y botwm, mae angen I ni I defnyddio
tag button yn ytrach na'r tag input.